On Wednesday, residents of Makhanda in the Makana municipality met with the Department of Cooperative Governance and Traditional Affairs at City Hall for a meeting on the delivery of services, particularly addressing the water shortage problem in the town. The residents reported that some areas have been without water for months and raised concerns about the quality of water in areas where it is available, leading to health issues among the municipality's residents. Insuka mabandla yobana sicele uMinister obana eze apha uMasemula Deputy Minister into yobana kulo masipala wethu inkonzo azikho, indlela zidlakadlaka. Ndiqinisekile ubonile ngokungena apha emakhaya. Ilindle liyadada nje lingena emanzini emadameni, hence abantu besiba nesasifo kuthiwa ikholi ingento yoba kungenxa yobana besela amanzi anelize. Okwesibini, okwesibini ngamanzi itself, amanzi awafumaneki apha ehleli ingakumbi ezilokishini kuba kaloku phaa ezilokishini zethu abantu bakhona bangabantu abangamahlwempu, akho misebenzi apha ehleli ibangela uba ke ngoku bangabi nawo amatanka okugcina amanzi. Loo nto yenzeke into yobana amanzi mawanqabe. Eziba sithetha nje msasazi ngoku kukho istrato apha eRhini ekuthiwa kuseTantyi e-L Street, sineenyanga ezimbini engaphumi amanzi ezitepini. I won't call it Grahamstown because Grahamstown was a functioning, beautiful, clean city. Makhanda doesn't fit into any of that. We have issues with refuse, we have issues with water, we have issues with our roads. We don't have street lights. There's so much corruption going on here, you know. The water pumps at Bainek don't function properly because they refuse to get the proper pumps. They refuse to spend the money that is allocated for these different departments. Amanzi anqongwa kuphele because kaloku into enzekayo sinabantwana funeke bevasile beye esikolweni, sinomakhulu abaphila ngeepilisi, funeka umakhulu uvuke kusasa umphekele asele iipilisi zakhe. Nezi drain zalapha kwizitrato zethu ziyaphuphumala, so ngoku kukho ifever ekhoyo enkulu kuthiwa masifakeni imaski because kaloku kukho ifever. Xa ke ngoku uzabe kukho idrain eziphuphumalayo kube kukho ifever estrong. Sicela umasipala asincede ake alungise izitrato, ake alungise idrain zethu. The Department of Cooperative Governance and Traditional Affairs, COGTA, conducted a review of service delivery reports in the municipality, focusing on water services. The department concluded that the failure to provide services to the community in a satisfactory manner is attributed to the negligence of the municipal administration. The biggest problem of this city is the administrative component of the municipality, the extent to which they are unable to perform their responsibilities, the extent to which they have not been able to demonstrate their administrative capacity and leadership as it was reported in the meeting, is basically what has led to the state of collapse of services to a large extent. I mean, the answer which the technicians that we have brought here, in fact, before we arrived here, we had constituted a team of engineers and we have said to them that they must come on site and do a thorough assessment of the water treatment plants, of the wastewater treatment works, look at the number of roads within the city and the extent to which we can be able to determine the magnitude and the scale of the problem and what will be required so that the people of this place and this institution can be assisted. The department has stated that it will revisit the municipality to monitor service delivery, and any officials found to be neglecting their duties will face consequences. Ndiyebuya kulo masipala ndizawujongana nobubuheshe be-managers ezifana ukwenza umsebenzi kodwa sinomtha wedolo ekuwenzeni ngendlela efanelekileyo. Itheni into yokuba loo nto ezo managers ezinomtha wedolo azifuneki kwamasipala, funeka ziyofuna imisebenzi kwezinye indawo ngoba icacile into yobana azinamdla wokusebenzela abantu.
ngoku abantu bayakhala apha asizuhlala ke kukho abantu abakhalayo ngabantu abangasebenziyo kodwa bayahlawulwa ngurhulumente ayikwazi ukwenzeka loo nto. The department has pledged to take all necessary measures to ensure that the public receives the services they deserve. Reporting for MPK News, I'm Asandile Njungu.